Rúmlega 1000 manns létu bólusetja sig við mislingum á höfuðborgarsvæðinu í dag og 500 á Austurlandi. Nóg er eftir af bóluefni, segir forstjóri heilsugæslunar. Skúli Mogensen gæti mist allan eignarhlut sinn í WOW samkvæmt tilkynningu frá félaginu. Bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Indigo Partners er tilbúinn að auka fjárfestingu sína í WOW í allt að 10 milljarða íslenskra króna. Foreldrar barna í Fossvogsskóla eru áhyggjufullir vegna raka og mygluskemmda í skólanum. Sumir ætla að halda börnum sínum heima. Viðgerðin á eftir að taka 2 til 3 mánuði. Gestir og gangandi sigldu skipum inn í hafnir landsins í vonsku veðri í siglingahermi á opnu húsi í sjómannaskólanum í dag. Afmælisbarn dagsins er eitt vinsælasta leikfang allra tíma en hefur þó fengið sinn skerf af gagnrýni í áranna rás. Barbie er 60 í dag. Gott kvöld. Bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Indigo Partners er tilbúinn að leggja aukið fé inn í rekstur WOW allt að 90 milljónir dala með ákveðnum skilyrðum. Eignarhlutur Skúla Mogensen veltur á rekstrarframistöðu félagsins á næstu árum en gæti orðið engin. Hagfræðingur segir þetta góðar fréttir fyrir félagið að enn séu viðræður í gangi. Í tilkynningu frá flugfélaginu kemur fram að fjárfestingarsjóðurinn sé tilbúinn að hækka upprunalegt tilboð 15 milljónir dala og gæti heildarfjárfesting sjóðsins í WOW því orðið 10,9 milljarðar króna. Enn hefur ekki náð samkomulag á milli WOW og Indigo Partners og enn á eftir að ljúka áreiðanleika könnun á rekstri flugfélagsins. Upphaflega var sett skilur að Skúli Mogensen ætti áfram ákveðin eignarhlut í félaginu. Þær forsendur virðast nú hafa breyst. Gert ráð fyrir því í nýju samkomulagi að eignarhlutur muni velta því hvernig fjárhagsleg staða fyrirtækisins verði á næstu 3 árum. Hlutur Skúla Mogensen, stofnanda flugfélagsins, gæti því orðið á bilinu 0 til 100% eftir því hvernig félaginu reiðir af næstu 3 árin. Í svona kaupum og fyrirtækjum er bara mjög algengt að það sé eitthvað svona, hvernig á að segja, step up eða eitthvað svona, þú veist, gulrót fyrir þá eigundur sem eru að selja félagi og annað slíkt og hérna, þannig að þetta er alls ekkert óeðlegt og rauninni bara þannig að hagsmunir allar að séu saman, bæði skuldabréfendur, Skúla og Indigo að reksturinn gangi vel inn í framtíðina að það sé, já eins og segi, að allir séu með sömu markmið. Skuldabréfa eigendur sem keyptu bréf í WOW þurfa að samþykkja nýja skilmála sem fela í sér að endurheimtur þeirra verða bundnar rekstrarframistöðu fyrirtækisins á næstu árum. Endurheimtur geta því orðið 50 til 100% af upphaflegu virði bréfana. En bara það að menn séu svona saman í að reyna að koma þessum bát af stað og bjarga félaginu er bara mjög góð fréttir. Mygla er í Fossvogsskóla vegna mikilla og langvarandi rakaskemmda og skort á viðhaldi. Einhverjir foreldrar ætla að halda börnum sínum heima en sum þeirra hafa fundið fyrir miklum einkennum vegna myglunar. Skóla yfirvöld Fossvogsskóla og fulltrúar Reykjavíkur borgar boðuðu fund á 5. dag undir yfirskriftinni fundur með foreldrum loftgæði í skólahúsnæðinu. Bráðabirðar niðurstöður á úttekt verkís á húsnæði skólans voru kynntar þar sem framkom að mygla og langvarandi leka og rakaskemmdir var að finna í mest öllu húsnæðinu. Viðamiklar endurbætur eru því nauðsynlegar. Móðir drengs í 1. bekk sagði í hádegisfréttum að sonur hennar hafi verið meira og minna veikur frá því hann byrjaði í skólanum og síðan á 5. dag hafa fleiri sögur borist inn á Facebook síðu foreldranna. Mér hefur það sem að okkur var kynnt og undanfara sem lágu að undan, þá var sjokkið svolítið mikið og eiginlega svolítið miklu meira heldur við byggjumst við. Og við höfum bara tilfelli það sem við erum að horfa á yngri strákana okkar sem hann er að koma heim reglulega með kláða, verk í maganum, höfuverk sem bein tenging af því sem búið að gera stundafæri í skólanum. Skemmdirnar í Fossvogsskóla eru svo miklar að framkvæmdir og viðgerðir eftir að taka 2 til 3 mánuði og það er engin verðmiði ennþá komin á framkvæmdina. Helgi Grímsson, sviðstjóri skóla og frístundasviðs Reykjavíkur borgar vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins en sagði að það væri fundað á morgun og það verði fundað á mánudag og foreldrar verða látnir vita af stöðunni eins fljótt og undir. Með svörin sem að Reykjavíkur borgar á okkur og þau umhverfi sem hafa verið í gangi þá líður okkur ekkert vel. Ætlar að senda börnin í skólanum á mánudaginn? Eins og stærni dag, þá munum við líklega ekki gera það. Rúmlega 1000 manns mættu í bólusetningu við mislingum á höfuðborgarsvæðinu í dag og 500 hafa verið bólusett á Austurlandi. Börn frá 6 til 18 mánaða og foreldrar þeirra voru í forgangi í dag. Áfram verður bólusett á morgun.
Óskar Reykdalsson, forstjóri heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins, segir að bólusetningarnar hafa gengið vel og að þriðungur forgangshópsins hafi mætt í dag. Þá segir hann að nóg sé eftir að bóluefni fyrir morgundaginn, en margir höfðu óttast að þeir 3000 skammtar sem komu til landsins fyrir helgi myndu klárast. Mikill fjöldi var mættur á heilsugæslurnar við opnun. Af hverju eru þið að láta bólusetja barnið ykkar hinn í dag? Bara maður fær alltaf áhyggjur af því að hann geti fengið mislinga eins og mörgunarbörn sem hafa lent í því. Já, maður svona hræddur þetta og vill ekki riska það ef hann lendir í einhverju svona óhappi. Hvers vegna eru þið að bólusetja hérna barnið gegn mislingum í dag? Þannig að barnið verði ekki veikt aðalega og haldist á lífi. Af hverju komið þið hérna á heilsugæsluna í Árbæ í dag? Bara að fara að taka áhættu og fá mislingarskvöldra. Hafið miklar áhyggjur af mislingum? Rauninni ekki, bara betra að vera örugg. Fólk hefur smá áhyggjur og það mikið hringt til okkar og til að fá upplýsingar og til að leita eftir hvort að fólk hafi verið bólusett. En því miður getum við ekki alltaf fundið út úr því, af því að rafræna skráningin er bara til frá svona rúmlega 2000. Sífellt fjölgar í hópi fólks sem mótmælir því að forseti Alsírs ætli að sækjast eftir endurkjöri eftir 20 ára á valdastóli. Mótmælendur segja hann vera að strengja brúðu valdamikilla manna í flokki sínum. Sífellt fleiri bætast í hóp mótmælenda og kröfugöngurnar í gær voru þar fjölmennustu til þessa. Þetta er maðurinn sem styrinn stendur Abdelaziz Bouteflika. Hann er fæddur árið 1937, er 82 ára gamall. Hann var kjörinn forseti Alsírar 1999 og hefur því sinnt embættinu í 2 áratugi. Honum er meðal annars þakkað fyrir að hafa bundið enda á blóðugt borgarastríð í landinu undir lok síðustu aldar. Nú þykir hins vegar mörgum hann vera helst til þaulsætin á stóli forseta, en Bouteflika tilkynnti á dögunum að hann hygðist bjóða sig fram til setu á forsetastóli 5. kjörtímabilið í röð. Við bjóðum einungis upp á ljósmyndir af forsetanum því hann hefur ekki komið fram opinberlega árum saman. Hann fekk heilablóðfall árið 2014 og hefur verið heilsuveill allar götur síðan. Það þykir mótmælendum flestum renna stoðum undir þær grunnsemdir að forsetinn sé í raun peð fámennar valdaklíku í flokki hans, Frontu Liberación Nacionale, FLN. Því þó mótmælin beinist gegn forsetanum er undiraldan óanægja með meinta spillingu sem viðgengst meðal háttsettra embættismanna í hernum og flokki forsetans FLN. Flokks sem hefur farið með stjórn í landinu frá því að það fekk sjálfstæði árið 1962. Þó forsetinn hafi í yfirlýsingum bæði lofað mótmælendur fyrir stillingu og lofað þeim breytingum á stjórnarskrá landsins nái hann endurkjöri, er líklegt að það þurfi meira til eigi mótmælendur að leggja frá sér kröfuspjöldin. Kosningu félagsmanna Eflingar verkföll í mars, apríl og maí líkur á miðnætti. Kosið tvenns konar verkföll, annars vegar hefðbundin verkföll í 1-3 daga í senn á tímabilinu 22. mars til 1. maí þegar allsherjar verkföll tekur við. Hins vegar öruverkföll eða vinnu truflun frá 18. mars til 1. maí. Það er aðgerðir ganga út á að mæta til vinnu en sleppa því að gera ákveðna hluti í vinnunni, líkt og framkemur í tilkynningu Eflingar. Til að mynda verða klósett á hótelum ekki þrifin síðustu vikuna í maí og engin morgunverðar þjónusta í apríl. Rútubílstjórar mæta ekki í vinnu fyrir hádegi í viku í mars og rukka ekki í strætó í 5 vikur. Nærri 60% barna byrja að nota netið fyrir 2 ára aldur. Fyrir 6 árum voru það 2% barna. Þetta leiða niðurstöður rannsóknar í ljós. Unnið hefur verið að viðamikilli rannsókn á áhrifum tæknibreytinga og stöðu og framtíð íslenskra tungu og hve mikil áhrif enskunar eru. Niðurstaðan í stuttumáli er svo að það er að verða gífurlegar breytingar á málumhverfi við þorfum málnotkun okkar íslendinga, sérstaklega unga fólksins. Enskan í málumhverfinu er orðin svo miklu, miklu meiri hjá börnum og unglingum. Þá var kannað hversu snemma börn byrja að nota netið. 2013 byrjuðu 2% barna að nota netið fyrir 3 ára aldur. En núna eru 58% barna byrjuðu að nota tölvur og snjalltæki 2 ára og yngri. Og 8% er að byrjuðu að nota snjalltæki tölvur fyrir 1 árs aldur. Þá var íslenskur hreimur skoðaður. Þá kemur í ljós að það eru sem sagt, ung börn sem eru ekki byrjuð að læra ensk í skólum formlega, ekki að hafa formlega ensku lærtum, en tala samt ensku næstu lítalaust, sem sagt, eru ekki með íslenskan hreim sem að við eldra fólkið erum pottjátt með. Til dæmis bara eins og orðið Netflix, eins og ég segi það, það er með aðblæstri, með svona háhljóði, hádélhljóði, Netflix. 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 Þá eru mun meira það en áður að börn tali ensku sín í milli.
29% 6-7 ára barna tala stundum ensku við íslensku mælandi vini sína og 47% 8-9 ára barna. Sigríður bendir á að málkunnáttan mótist á barns aldri og núna sé enska afar fyrirferðamikil í umhverfi barna. Það eru svona vísbendingar að þessar breytingar sem að verða og eru mjög gífurlega örar séu jafnvel að hafa áhrif á sem sagt, séu að hafa áhrif á málkunnátt okkar í íslensku. Við þurfum að leggja megin áherslu á börn og unglinga og einhvern veginn að auka íslenskuna í málumhverju þeirra með einhverju spennandi efni á íslensku. Fyrir eðlilegan bara heila þroska þá þarf maður að hafa móðumálsfærni í einu máli og ef það næst ekki þá getur það haft alvarlegar afleiðingar. Enn er rafmagnslaust í helmingi ríkja Venezuela en rafmagn fór af meiri hluta landsins á fimmtudag. Rafmagnsleysið hefur haft víðtæk áhrif, samgöngur hafa lamast og vitað af einu dauðsfalli á gjörgæsludeild í höfuðborginni Caracas þegar straumur fór af öndunarvél sjúklings. Nicolás Maduro, forseti Venezuela, kennir stjórnarandstæðingum og útsendurum Bandaríkjanna skemmdarverk á stærstu virkjun landsins. Juan Guaidó, leiðtogi stjórnarandstöðunnar, segir ríkisstjórnina hins vegar bera ábyrgð á rafmagnsleysinu. Stríðandi fylkingar fjölmenntu hvor á sín mótmælin í landinu í dag. Vél British Airways á leið frá Lundunum til New York borgar var snúið til Keflavíkurflugvallar síðdegis eftir að tilkynning barst reyk í farþegarými. Viðbúnaður var á vellinum en lendingin gekk vel og ekki reyndist hætta á ferðum. Samkvæmt upplýsingum frá British Airways var ný vél send eftir farþegum, flogið var með þá til Lunduna og þaðan með öðru flugi til New York. Björgunarsveitir leita nú leiða til að stytta viðbragðstíma á hafi, þar sem gömul björgunarskip Landsbjargar eru of hægfara. Slysavarnafélagið ætlar í sitt stærsta fjáröflunarverkefni til að endurnýja björgunarflotan. Landsbjörg sinnir árlega 120 til 140 útköllum á sjó eða vatni og helmingi þeirra sinnt af björgunarskipaflota landsins sem telur 13 skip. Allur flotin kominn til ára sinna, það óhætt að segja það, en þeim vel við haldið og það í lagi með öll, þannig að þau eru útkallshæf og hérna við höfum staðið okkur bara vel í því, en orðin alltaf 40 ára gömul og það ekki á vísan að róa með svona gömul tæki ef að á reynir. Björgunarskipin eru staðsett víða land og eru útköllin mismörg eftir stöðum og árum. Gunnar Friðriksson á Ísafirði fór í langflest útköll í fyrra, 26 talsins, sem var met ár. Auk þess að sinna miðunum, þá sinnir Gunnar Friðriksson sjúkraflutningum frá Friðlandinu og Hornströndum. Við erum lengi að fara til dæmis norður og horn. Þannig það breytir öllu fyrir okkur að hérna, fá hraðskreiða skip. Gunnar Friðriksson nær 15 til 17 mílum og það hefur gerst í útkalli að skemmtiferðaskip siglir fram úr björgunarskipinu. Það vantar alveg tilfinnilega svona 10 mílur í viðbót til að við séum sáttir. Slysavarnafélagið hyggst endurnýja björgunarskipaflota sinn fyrir 2 milljarða og liggur fyrir þingsályktunartillaga að ríkið verji milljarði í verkefnið. Þrátt fyrir það ákveði Ísfirðingar að festa kaup á nýju skipi sem von á í apríl. Við viljum vera með í hinu, það stoppar okkur ekkert í því sko. Heldur teljum við að það sé það langt í það. Við getum eiginlega ekki beðið í 3 ári eða 5 ári eða 7 ári eða hvað. Hér á Fáskrúðsfirði ákvað björgunarsveitin Geisli fyrir rúmum 2 árum að kaupa hraðskreiðan björgunarbát. Hann kostaði ekki lítið, 40 milljónir og þurfti sveitin sjálf að útvega peningana. Hann fer rúmlega 2-falt hraðar en stóru björgunarskip Landsbjargar og stundum full þörf á því. Það allir að gera eins vel og geta með gömlum út og í rauninni bara slitnum tækjum. En það fer í rauninni bara eftir áhuga manna á hverjum stað fyrir sig. Hversu gott viðbragð því að ríki ekki með neina stefni í þessum málum eða leggja neitt í það að bæta þetta viðbragð. Sjórinn kaldur, hafið stórt, þannig að bara þú vilt ekki vera í vanda út á hafi og hérna þurfa að bíða marga klukkutíma eftir að fá aðstoð það. Þú lifir það bara ekki af. 60 til 80 útköllum á ári sinnt af harðbotnabátum eða slöngubátum sem eru þó ekki sambærilegir björgunarskipunum. Þetta eru 15 metra bátar og geta farið lengra út og í töluverðum sjó. En þessi minni bátar sem við erum með, þessum köllum harðbotna bátar, eru svona meira hérna nær landi og ströndinni. Nei, það kemur nú ekkit í staðinn fyrir þessi stærri skip. Sko. Fólk fekk að spreita sig í netaviðgerðum og siglingum á skrúfudeginum í sjómannaskólanum í dag, sem þurfti að flýja úr námsaðstöðu verðandi skipstjóra vegna sjóveiki.
Sjómannaskólinn trónir efst á Rauðarárholti í Reykjavík og er turninn afar tilkomumikill. Inni í turninu var mikið að vera í dag og þar þurfti enginn að vera kunnugur staðháttum því þar gefur að líta staðsetningatækja á bestu gerð. Við erum stödd á skrúfudeginum sem er árlegur viðburður í tækniskólanum og það eru sérst nemendur í skipstjórn og vélstjórn sem standa fyrir þessum degi. Eitt af því sem þarf að kunna ætlum maður að stunda sjómennsku er að gera við net. Ég sem sagt læri það að hérna, stjórna og sökla skipum. Og ég á 15 ára þegar ég byrjaði nám hérna. Ég útskrifaði sem sagt úr grunnskóla einu ári fyrr. Þetta er náttúrulega orðin framhaldsskóla. Það er svona ástæðan fyrir ég komið inn í tækniskólana því að þá getur maður útskrifast með sem sagt skipstjórnarréttindi og stúdentspróf. Í skipstjórnarnáminu er notaður fullkominn siglingahermir. Núna erum við á leiðinni inn til Reykjavíkur bara. Já. Og erum bara að fara hérna utan við Akureyri. Við erum kannski svona svolítið nálægt Akureyri akkurat núna. Hvernig í sjóinn? Það svona bara smákaldi. Það ekki stórt þetta stýri, en svakalega þetta skrýtið. Það ekki laust við smá sjóveiki hérna. Ég held þetta endi með því að ég bara hvolfi þessum bát. 17 metra björgunabátur. Ég glemdi sjóveiki töflunum. Þetta gengur ekki. Hérna erum við að æfa aðstæður sem að gerast í raunuleikum. Mistökin eru gerð hér en ekki um borð. Þannig virka kerfið. Forseta frambjóðandi, geimfari og rappari er meðal þess sem afmælisbarn dagsins er með á ferilskránni. Þó dúkkan Barbie hafi átt vinsældum að fagna í 60 ár, hefur hún ekki farið varhluta af gagnrýni. Barbie, you're beautiful. You make me feel. My Barbie doll is really Það var á leikfangasýningu þann 9. mars árið 1959 sem Barbara Millicent Roberts var fyrst kynnt til sögunar. Hún heitir eftir dóttur Ruth Handler, konunnar sem bjó hana til, eftir að hafa fylgst með leikjum dóttur sinnar. Barbie varð fljótt eitt vinsælasta leikfang í heimi og átti til að mynda umtalsverðum vinsældum að fagna hér á landi áratuga skeið. Fljótlega fjölgaði í kunningjahópi Barbie en líklega ekki á neinn halla þegar því haldið fram að Ken nokkur Carson hafi haft einna mest áhrif á líf Barbie. Ken var fyrst settur á markaður 1961 en þó þau hafi skilið tíma er ekki ósennilegt að hann haldi upp á daginn með konu sinni. Barbie hefur náða afræka ýmislegt á sinni ævi. Forseta frambjóðandi, rappari, geimfari og læknir er meðal þess sem hún er með á feðilskráni. En þó Barbie hafi verið eitt vinsalasta leikfang barna í áratugi hefur hún fengið sinn skerf af gagnrýni sem beinist ekki síst gegn óraunverulegum líkamsvexti hennar sem margir hafa sagt að sé tæpast góð fyrirmynd fyrir ungar stúlkur. Benti hefur verið á að væri Barbie í raunstær væri ekki pláss fyrir nema lítinn hluta inniblæði þvengmjúi mitti hennar. Þá gæti hún tæplega haldið jafnvægi þar sem hún noti skó númer 29. Á þessum 6 áratugum hefur selst yfir miljardur af Barbie-dúkkum heim allan, þó salan hafi dregist umtalsvert saman undanfærin ár. Salan tók þó kippi fyrra þegar Barbie-dúkkur í fjölbreyttari stærðum og gerðum voru settar á markað. Í tilefni tímamótana líta svo 29 barbídukkur dagsins ljós, en fyrirmyndi þeirra eru konur að borð við tennisleikaranna Naomi Osaka og listakonuna Frida Kahlo. Og það eru fleiri tímamóti kvöld því Íslenska óperan frumsýnir hið klassíska verk Verdis, La Traviata. Óperan var frumflutt í Feneyjum 7. mars 1853 fyrir 166 árum. Og þykir eins og fegursta sem saman hefur verið. Sunna Valgerðardóttir er í Hörpu að búa sig undir frumsýningu. Já, svo sannarlega. Nú eru tæpar 40 mínútur í að La Traviata verið frumsýnt hér á stóra sviðinu í Eldborgarsalnum í Hörpu. Og þetta er í fjórða sinn sem að Íslenska óperan setur upp verkið en í fyrsta sinn hér í Hörpu. Og þrátt fyrir að stutt er í frumsýningu þá náði ég hérna í tvær lykil persónur sýningarinnar, Herdís Anna Jónasdóttir, aðalsöngkona Violetta og Bjarni Pétur Bjarnason, hljómsveitarstjóri. Þetta er 166 ára gamalt verk. Hvað er það sem að gera þetta svona tímalaust? Þetta fjallar náttúrulega um ástina og forboðna ást og þetta er uppfyllt af tilfinningum sem ég held að við getum bara öll tengt við. Svo er þetta bara svo vel skrifað stykki. Klassíst stykki. Þetta er ekki fyrsta sýningin sem að þú stýrir, Bjarni. Er það snúið? Snúið verk? Þetta er, já, það er náttúrulega snúið við þetta, það er svo
fólk þekkir þetta svo vel. Það eru örugglega 20 melódíur, 20-30 melódíur sem að hver kjaftur kann í þessu stykki. Þannig að maður þarf svona að halda vel á spöðun. Svo náttúrulega mikið gangi á sviðinu og stór hljómsveit og svona, þannig að það reynir á eitt og annað. Við heyrum hérna aðeins í baksýn, þeir eru svona aðeins byrjaðir að blása og þenja strengina. Hvers konar upplifun eru áhorfendur og hlustendur að fara að sjá og heyra inn í kvöld? Já, ég hérna, alltaf nú ekki á þess að maður vilja vera með þetta spoiler, þá held ég að þetta verði stórkostlegt kvöld. Þetta bara einfaldlega svo gott stykki, eins og kollegi minn sagði hérna áðan, að ég held að fara engin svikin heim í kvöld. Það er að styttast í frumsýninguna, hvernig líður? Það bara svona eftirvænting og spenna og smá stress og ég heila bara geti eiginlega varla betra að fara að byrja, sko. Allt eins og á að vera. Já. Áhorfendur eru að fara að tínast hérna í salinn eftir bara 10 mínútur, þannig að ég ætla að hlífa þér við því að byrja að þenja raddböndin fyrir okkur. Ég hefði beinni. Það málum sem ég að taka nokkur númer ef að... Ég veit að þú kynir ítölsku. Já, ég ætla að maður fæst við hana flesta daga, þannig að maður kemst ekki hjá því að læra eitt og eitt orð. Þú segir okkur frá því seinna. Þannig að bara brjótið fótleiki, tói, og við ætlum bara að leifa þessari frumsýningu að hefjast hérna í Hörpu. Takk fyrir það, Sunna Valgerðardóttir í Hörpu. Og það að veðrinu. Það verður fremur hæg, austlæg eða breytilega átt á landinu næsta sólarhringin, dálítil snjóél landið austanvert en annars að mestu þurrt og bjart. Og hitinn verður í kringum frostmark að deginum til en víðast næturfrost. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta hér rétt á eftir. En það var nóg að vera í íþróttunum í dag. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson segir okkur allt það helsta úr íþróttafréttum dagsins hér á eftir. Við skulum sjá brot af því. Bikarmeistarar í handbolta voru krýndir í Laugardalshöll í dag, bæði í karla og í kvennaflokki. Umdeildur dómur undir lok viðureignar Vals og Fjölnis í undanúrslitum karla í gærkvöld hefur dregið dilk á eftir sér. Og keppt var Íslandsmeistaratitla í karate í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Rúmlega 1000 manns mættu í bólusetningu við mislingum á höfuðborgarsvæðinu í dag og 500 hafa mætt á Austurlandi. Nóg eftir af bóluefni að sögn forstjóra heilsugæslunar. Skúli Mogensen gæti mist allan eignarhlut sinn í WOW Air samkvæmt tilkynningu frá félaginu. Bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Indigo Partners tilbúinn að auka fjárfestingu sína í WOW í alltaf 10 milljarða íslenskra króna. Foreldrar barna í Fossvogsskóla eru áhyggjufullir vegna raka og mygluskemmda í skólanum. Sumir ætla að halda börnum sínum heima. Viðgerðin á eftir að taka 2-3 mánuði. Gestir og gangandi sigldu skipum inn í hafnir landsins í vonsku veðri í siglingahermi á opnu húsi í sjómannaskólanum í dag. Afmælisbarn dagsins eitt vinsælasta leikfang allra tíma en hefur þó fengið sinn skerf af gagnrýni í áranna rás. Barbie 60 í dag. Þessu fréttatíma lokið, komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á rúv í kvöld. Tímaflakkarinn Dr. Who bresk þáttaröð geimveru sem ferðast tíma og rúm og tekst á við ýmis dularfull mál. Norrænir biodagar, Gúmmítarsan. Ívan einmana 8 ára strákur sem strítt í skólanum á hverjum degi. Trainwreck rómantísk gamanmynd með Amy Schumer í aðalhlutverki. Amy hefur staðið í þeirri trú síðan hún var lítil stúlka að einkvæni sé óeðlilegt. Við höldum áfram að fylgjast með glæstum gæðingum og klárum knöpum í meistaradeildinni í hestaíþróttum. En á fimmtudag verður keppt í gæðingafimi, grein.